In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibi altare Dei. Patrem glorificate iuventutem meam. Misericors mea, Deus, in causa mea ingenti non sancta. Ab homine iniquo dolosa erui me. Quia tua est, Deus, fortitudo mea, quae re me reposuisti et quae testis cedo, dum fugi inimicus. Emitte lucem tuam et veritatem tuam ipsa me deduxerunt, adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, Patrem glorificate iuventutem meam. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus. Quaeritis anima mea, quaere conturbas me? Spera in Deo, quoniam adhuc confitebor illi, altare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibi ad altare Dei. Patrem glorificate iuventutem meam. In adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confite omnipotenti, Beatae Mariae, sancta Virgini, Beati Michaeli Archangeli, beati Alcides et sancta Apostoli Petro et Paulo et sancti potestates, quae peccabili meae cum ratione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, ad miserandum Deum nostrum. Misereat tibi omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cum ratione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Domum Deum nostrum. Misereatur vobis omnipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Miserere peccatorum nostrorum, clibat nobis omnipotens misericordias Dominus. Amen. Iusto conversus, vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tu nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Cogitationes cordis eius in generationem et generationem, ut erant a morte animas eorum et adat eos in fame. Exultate iusti in Domino, rectos desit cor audacior. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Cogitationes cordis eius in generationem et generationem, ut erant a morte animas eorum et adat eos in fame. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui nobis in corde Filii tui nostris vulnerator peccatis infinitos dilectionis thesauros misericordiae terrae agire dignaris, concede, quaesumus, ut illi devotum pietatis nostrae praestantis obsequium digne quoque satisfactionis exhibeamus officium, per unam navem nostrum eius Christi Filium tuum, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Ephesios. Fratres mihi, omnium sanctorum minimo data est gratia haec, in gentibus evangelizare investigabiles divitias Christi, et illuminare omnes qui sit dispensatio sacramenti absconditi a saeculis in Deo, qui omnia creavit. Ut innotescat principatibus et potestatibus in caelestibus, per ecclesiam multiformi sapientia Dei, secundum praefinitionem saeculorum, quam fecit in Christo Iesu Domino nostro, in quo habemus fiduciam et accessum in confidentia per fidem eius. Huius rei gratia flecto genua mea ad Patrem Domini nostri Iesu Christi, ex quo omnis paternitas in caelis et in terra nominatur, ut det vobis secundum divitias gloriae suae virtute corroborari per Spiritum eius in interiorem hominem, Christum, habitare per fidem in coribus vestris, in caritate radicati et fundati, ut possietis comprehendere cum omnibus sanctis quae sit latitudo et longitudo et sublimitas et profundum, scire etiam propereminentam scientiae caritatem Christi, ut impleamini in omnem plenitudinem Dei. Deo gratias. Dulcis et tectus Dominus propter hunc legem dabit delinquentibus in via, diriget mansuetos in iudicio, dulcebit mites filias suas. Alleluia, alleluia. Tollite iugum meum super vos et discite a me, quia mitis sum et in misericordia, et invenietis sectam animabus vestris. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore Iudaei, quoniam Parasceve erat, ut non remanerent in cruce corpora sabbato, erat enim Agnus Diis, id est sabbati, rogaverunt Pilatum ut frangerentur illum crurem et tolerentur. Venerunt ergo milites et primi quidem fregerunt crura et alterius, qui crucifixus est cum eo. Ad Iesum autem cum venissent, ut viderunt eum iam mortuum, non fregerunt eius crura, sed unus militum lanceolatus eius aperuit, et continuo exivit sanguis et aqua. Et qui vidit testimonium perlibuit, et verum est testimonium eius. Et ille scit quia vera dicit, ut et vos credatis. Facta sunt enim haec ut Scriptura impleretur: hos non comminuetis ex eo. Et iterum alia Scriptura dicit: videbunt in quem transpixerunt. Laus tibi, Christe. Credo in Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum, non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit e caelis, et incarnatus est Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regno nihil finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre et Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Improperium expectavit cor meum et miseriam, et sustinui qui simul mecum contristaretur, et non fuit. Consolantem me quaesivi, et non inveni. Orate, fratres. Suscipiat enim sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agimus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Verum et iustum est aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine, Sancte Patris omnipotens aeterne Deus, per qui Unigenitum tuum in cruce pendentem lancia militis transfigere voluisti, ut apertum cor divinae lajetatis sacrarium torrentes nobis funderet miserationis et gratiae, et quod amore nostri fragare nunquam desitit, piis esset requies et paenitentibus pater et salutis refugium. Et ideo cum angelis archangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omni militia caelestis exercitus in gloria tua cachimamus sine fine dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti, divina institutione formati, oremus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine, nos audimus. Domine, nos audimus. Domine, nos audimus. Confiteor Deo omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beato Ioanni Baptistae, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi numeribus opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Deum nostrum. Misereat vestri omnipotens Deus, remissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. In urgentiam absolutionem remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanatur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanatur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanatur anima mea. Unus militum lancia latus Deus aperuit, et continuo exivit sanguis et aqua. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Praemia ad nobis, Domine Iesu, divinum tuo sancte fervorem, quod dulcissimi cordis tui suavitate percepta, discamus te respicere et amare caelestia, qui vivis et regnas cum Deo Patre, Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum sunt facta, sed ipse ipsius factum nihil factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris luxit, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, quum inviavit Ioannes quia testimonium perhiberet, de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus est per ipsum factus, et mundus eum non cognovit. In propria veniet, et eius non receperunt. Quotquot receperunt eum, eis potestas filii Dei fieri, iis qui credunt in nomine eius, nec sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viris, sed de Deo nati sunt. Et Verbum carnem factum est, et habitavit in nobis, et vidimus illam eius gloriam, Unigenita de Patre, plena gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, in hos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus fortasse nostrum et virtutem populo reclamare vobis suspice, et intercedente gloriosa immaculata Virgine Dei Genitrix Maria cum beato Iosephe eius sponso, ac deatis Apostoliis tuis Petro et Paulo et sanctis quos pro conversione peccatorum, pro libertate et adoratione sanctae Imaginis Christi profundimus, misericordias nobis exaudi et per Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael, defende praeter contra quisquam insidias diabolis homicidium. Impetre Deum supplicamur, qui cessat vobis spiritus malignos, qui navigatur in mundo, divina virtute infernum. Amen. Cuius gratissimum. Miserere nobis. Cuius gratissimum. Miserere nobis. Cuius gratissimum. Miserere nobis. L'Église a l'habitude, la coutume demandée par les papes de dire la fête du Sacré-Cœur, l'acte de réparation pour tous les outrages faits au Sacré-Cœur de Jésus, et ensuite la litanie du Sacré-Cœur. Donc on va prier cela maintenant. Acte de réparation se trouve dans le livre bleu, page 192, 192. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, ainsi soit-il. Très doux Jésus, vous avez répandu sur les hommes les bienfaits de votre charité, et leur ingratitude n'y répond que par l'oubli, le délaissement, le mépris. Nous voici donc prosternés devant votre autel, animés du désir de réparer par un hommage spécial leur coupable indifférence et les outrages dont de toutes parts ils accablent votre cœur très aimant. Cependant, nous souvenons que nous-mêmes, nous nous sommes dans le passé rendus coupables d'une si indigne conduite et pénétrés d'une profonde douleur, nous implorons d'abord pour nous-mêmes votre miséricorde. Nous sommes prêts à réparer par une expiation volontaire les fautes que nous avons commises, tout prêts aussi à expier pour ceux qui, égarés hors de la voie du salut, s'obstinent dans leur infidélité, refusant de vous suivre, vous, leur pasteur et leur chef, ou, secouant le joug si doux de votre loi, foulent aux pieds les promesses de leur baptême. Nous voudrions expier pour tant de fautes lamentables, réparer pour chacune d'elles désordre de la conduite, indécence des modes, scandale corrupteur des âmes innocentes, profanation des dimanches et des fêtes, blasphème exécrable contre vous et contre vos saints, insulte à votre vicaire et à vos prêtres, abandon et violation odieusement sacrilège du divin sacrement de votre amour, péché public enfin des nations qui se révoltent contre les droits et l'autorité de votre Église. Que pouvons-nous effacer de notre propre sang tant d'offenses ? Du moins, pour réparer votre honneur outragé, nous vous présentons cette même satisfaction que vous avez offerte à votre Père sur la croix et dont vous renouvelez l'offrande chaque jour sur l'autel. Nous vous la présentons, accompagnée de toutes les satisfactions de la très sainte Vierge, votre Mère, des saints, des chrétiens fidèles. Nous vous promettons de tout notre cœur, autant qu'il dépend de nous, et avec le secours de votre grâce, de réparer nos fautes passées, celles de notre prochain, l'indifférence à l'égard d'un si grand amour. Par la fermeté de notre foi, la pureté de notre vie, la docilité parfaite aux préceptes de l'Évangile, à celui surtout de la charité. Nous vous promettons aussi de faire tous nos efforts pour vous épargner de nouvelles offenses et pour entraîner à votre suite le plus d'âmes possible. Agréez, nous vous en supplions, ô très bon Jésus, par l'intercession de la bienheureuse Vierge Marie, réparatrice, cet hommage spontané d'expiation. Gardez-nous jusqu'à la mort, inébranlablement fidèles à notre devoir et à votre service. Accordez-nous ce don précieux de la persévérance qui nous conduise tous enfin à la patrie où, avec le Père et le Saint-Esprit, vous régnez, Dieu, dans les siècles des siècles. Ainsi soit-il. Litanie du Sacré-Cœur. Numéro 223, le livre des chants. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe, audi nos, Christe, audi nos, Christe, exaudi nos, Christe, exaudi nos. Pater, Pater de caelis Deus, et miserere nobis. Fili Redemptor mundi Deus, et miserere nobis. Spiritus Sancte Deus, et miserere nobis. Sancta Trinitas unus Deus, miserere nobis. Cor Iesu, Filii Patris aeterni, miserere nobis. Cor Iesu, in sinu Virginis Matris, a Spiritu Sancto formatum, miserere nobis. Cor Iesu, Verbo Dei substantialiter unitum, miserere nobis. Cor Iesu, Maiestatis infinitae, miserere nobis. Cor Iesu, Templum Dei sanctum, miserere nobis. Cor Iesu, Tabernaculum Altissimi, miserere nobis. Cor Iesu, Domus Dei et porta caeli, miserere nobis. Cor Iesu, fornax ardens caritatis, miserere nobis. Cor Iesu, iustitiae et amoris receptaculum, miserere nobis. Cor Iesu, bonitate et amore plenum, miserere nobis. Cor Iesu, virtutum omnium abyssus, miserere nobis. Cor Iesu, omni laude dignissimum, miserere nobis. Cor Iesu, rex et centrum omnium cordium, miserere nobis. Cor Iesu, in quo sunt omnes thesauri sapientiae et scientiae, miserere nobis. Cor Iesu, in quo habitat omnis plenitudo divinitatis, miserere nobis. Cor Iesu, in quo Pater sibi vere complacuit, miserere nobis. Cor Iesu, de cuius plenitudine omnes nos accepimus, miserere nobis. Cor Iesu, desiderium cordum aeternorum, miserere nobis. Cor Iesu, pacies et multae misericordiae, miserere nobis. Cor Iesu, divis et omnes qui invocant te, miserere nobis. Cor Iesu, fons et vitae et sanctitatis, miserere nobis. Cor Iesu, propitiatio per peccatis nostris, miserere nobis. Cor Iesu, saturatarum opprobriis, miserere nobis. Cor Iesu, aditum propter scelera nostra, miserere nobis. Cor Iesu, usque ad mortem obediens factum, Miserere nobis. Cor Iesu, lancia perforatum. Miserere nobis. Cor Iesu, fons totius consolationis. Miserere nobis. Cor Iesu, vita et resurrectio nostra. Miserere nobis. Cor Iesu, pax et reconciliatio nostra. Miserere nobis. Cor Iesu, victima peccatorum. Miserere nobis. Cor Iesu, salus inter sperantium. Miserere nobis. Cor Iesu, spes inter morientium. Miserere nobis. Cor Iesu, delicia sanctorum omnium. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, pace nobis, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nos, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Cor Iesu, Iesu, mitis et cum illis corde, fac cor nostrum secundum cor tuum. Oremus. Omnipotens sapientibus Deus, respiciens cordis dilectissimi Filii tui, et in laudes et satisfactiones quasi nomine peccatorum tibi persuadit, iis qui misericordiam tuam petentibus tu veniam concede placatos, in nomine eiusdem Filii tui Iesu Christi, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. On chante comme chant final, page 552. Numéro 453, page 391. Numéro 453. Moi, j'ai un autre livre. Jésus, Jésus, doux et humble de cœur, rendez mon cœur, rendez mon cœur semblable au vôtre. Rendez mon cœur, rendez mon cœur semblable au vôtre. Jésus, Jésus, doux et humble de cœur, placez mon cœur, placez mon cœur tout près du vôtre. Placez mon cœur, placez mon cœur tout près du vôtre. Jésus, Jésus, doux et humble de cœur, prenez mon cœur, prenez mon cœur, qu'il soit bien vôtre. Prenez mon cœur, prenez mon cœur, qu'il soit bien vôtre. Jésus, Jésus, doux et humble de cœur, brûlez mon cœur, brûlez mon cœur au feu de votre. Brûlez mon cœur, brûlez mon cœur au feu de votre.